Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Mardi le 5 Mars 2024. Nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Vis Prezidan Ahmed Afif in dir ki se gouvernman Sesel ki'n pran desizyon pour Sesel form parti loperasyon Prosperity Guardian dan Lanmer Rouz. I ti pe reponn en PNQ dirizan lopozisyon dan Lasanble bomaten. Emirat Arab Ini in propoz avek bann sekreter prensipal ki'n swiv progranm Executive Leadership lo fason kapab travay ansanm pour amelyor sa progranm alavenir. Dan ka mert kont Kenneth Marengo, lensidan ki ti arive kot lotel Castello Beach Praslin, premye temwen i dir ki sa akize ti montre li landrwa kot i ti pase pour komet sa lofans. Servis Lapos Sesel an kolaborasyon avek Linyon Lapos Iniversel i anmenn ansanm reprezantan sorti dan bann pti leta zil ki pe devlope pour vwar ki mannyer zot kapab donn en pli bon servis posib. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Sete en desizyon gouvernman Sesel pour form parti loperasyon Prosperity Guardian dan Lanmer Rouz. Servis Prezidan Ahmed Afif ki'n dir sa dan Lasanble Nasyonal bomaten, letan i ti pe reponn en PNQ dirizan lopozisyon lo sa size. Msye Afif i dir ki dan bann sitiasyon kot i konsern sekirite, napa nesesite pour fer konsiltasyon e ki Sesel i form parti Combined Maritime Forces depi an 2009. Lekel ki ti pran sa desizyon pour Sesel form par loperasyon Prosperity Guardian dan Lanmer Rouz e ki kalite konsiltasyon ti annan avan ki sa desizyon in ganny pran? Larepons mon krwar i devret evidan. Se gouvernman Sesel, ki en gouvernman souvren e ki annan pouvwar pour fer en tel desizyon ki konsern en size sekirite, ki'n pran sa desizyon. Osi senp ki sa. E nou konn byen, Mr Speaker, ki kot i konsern sekirite nasyonal dan en lanvironnman dinamik e sansib, sa eleman sekirite i reste konfidansyel e ki Leta pa oblize konsilte personn apard ki son bann eleman sekirite nasyonal e selon son pouvwar egzekitiv ki'n ganny mandate pour li annan. Eski Vis Prezidan i kapab dir nou akoz, e ler i dir en desizyon gouvernman, mon pe mazinen en desizyon Cabinet Minis, an konsiltasyon avek Cabinet Minis e en approval. Me akoz ki ni menm Minis Foreign Affairs, ni menm Minis Internal Affairs pa ti okouran sa desizyon, e i paret mwan menm Prezidan in tann sa desizyon lo televizyon. So, eski Vis Prezidan i kapab dir nou akoz ki sa de minis pa ti okouran, vi ki konsern zot osi zot portfolyo? E eski Vis Prezidan pa krwar ki pou dir limaz Sesel, souvrennte Sesel, pa pe ganny afekte dan sa desizyon ki swadizan gouvernman, Cabinet in pran? Eski i afekte nou limaz? Zimaz Sesel i toultan en zimaz kot nou en pei non alinyen. Nou pozisyon dan plizyer konfli i kler, enkli konfli dan Mwayen Oryan, kot nou'n dir nou, nou siport en solisyon ki annan de Leta. Nou kont atrosite kont nenport ki sivilyen, nou kont sa. Nou'n etabli menm pozisyon dan lager Ukraine, e nou kont atrosite, nou kont en lenvazyon, e nou promouvwar lape. Mon krwar Sesel i en pei ki depi 2009, mon repete, 2009, nou form parti sa lorganizasyon ki ozordi zot pe demann kestyon lo la, ki apel Combined Maritime Force. E ler nou ti form parti an 2009, gouvernman ti dir, atraver Minis pour Zafer Enteryer sa letan, pou dir wi, i annan en risk pour Sesel, me selman nou debout pour nou prensip. E nou prensip, Sesel, se pa kont okenn group arme ou militer ou pei. Nou prensip, se nou anvi protez nou larout maritim. Dan anvi ki la nou form parti sa lekip ki nou pe koz lo la, Combined Maritime Forces, lekel ki ti anmenn nou premyerman dan sa lanbara ki mon tann bann Manm pe koz lo la? lekel ki ti anmenn nou, ki gouvernman, ki lannen nou'n antre dan sa lanbara, sa bann zafer granmoun ki mon'n tann koz lo la, ki nou pa devret antre ladan. 2009, Minis Enteryer ti Minis Joel Morgan, Prezidan sa lepok sete Prezidan James Michel. Sete zot ki ti met Sesel dan Combined Maritime Force, ki nou reste ziska ozordi, e rasyonal ki zot ti servi, se ki nou bezwen protez nou lespas maritim, nou bezwen lager kont piratri, nou bezwen lager kont aktivite ilegal, e vi ki nou napa mwayen konman en pti pei pour nou fer sa nou tousel, e nou teritwar i gran, nou bezwen konmsi ganny en koudmen, donn en koudmen tou bann lafors ki pli gran ki nou, pour nou ganny lentelizans, pour nou ganny lenformasyon, pour nou ganny teknik, led militer, pour nou kapab fer sa travay. Se pour sa rezon ki Sesel i la. I annan en koreksyon bezwen met devan Lasanble akoz Lasanble pe ganny misled. Sesel depi 2009 i form par CTF 151 ki kler, anti-piracy. Sesel pa'n zanmen form par okenn CTF 153 ki Red Sea Security. Nou bezwen kler lo la. I kler CTF 151 i anti-piracy, al lo son website, al dan bann dokiman, gete, mon pa konnen konbyen gouvernman pa konn sa mwan. Bann manm Lasanble ti kontinyen demann kestyon Msye Afif e rod klarifikasyon lo sa size. Menm apre ki VP Afif ti'n kit Lasanble, ti annan manm ki ti ankor pe rode e donn serten klarifikasyon lo sa size. Sa ti prensipalman dirizan lopozisyon Sebastien Pillay e dirizan zafer gouvernman Bernard Georges. Mr Speaker, me mon bezwen met devan ou e soumet levidans devan ou ki Vis Prezidan in mislead Lasanble. La mon annan mwan dernyen status lo Operation Prosperity Guardian. E la Sesel son partisipasyon in ganny downgraded to supported by Seychelles. E li in dir nou, nou form par sa loperasyon. Prezan, mon ti a kontan ganny konpran avek ou, eski nou pou kapab, konman en Lasanble, ganny laverite avek sa gouvernman ki kontinyelman kasyet laverite, Mr Speaker? Mersi. Ou'n demann ou kestyon, ou kestyon in ganny reponn. Mon anvi lir en statement ki'n ganny issued par bann lotorite isi Sesel, bann lotorite militer ki dir, "Operation Prosperity Guardian will be built upon an existing counter-piracy mission in the region known as Combined Task Force 153," e non pa 151. Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka in dir ki premye staz reform dan lapolis pe kontinyen, me in dir bokou in ganny akonpli dan sa premye staz ki konsern plizoumwen striktir lapolis e lafason travay. I enkli sa ki zot in apel boots on the ground, an dot mo, bokou plis lapolis lo teren an konparezon avek bann ki dan biro. Minis Fonseka ti azoute ki dezyenm staz transformasyon i enkli modernizasyon nimerik, lalit kont cybercrime, sa i bann krim ki ganny komet atraver internet, ki enkli frod e labi zanfan. Minis Fonseka ti pe koz pandan sesyon kestyon dan Lasanble Nasyonal ozordi, ansanm avek lezot zofisye lapolis, an kontan komisyoner ki ti donn en pe detay lo serten travay ki zot pe fer an se moman. Nou fek fini train 17, 16, sorry, tou ansanm i fer 17 zofisye lapolis dan diferan unit ki train pour servi drone, zot license. E nou'n konmans servi, pa nou'n konmanse, nou pe servi drone en bon pe dan nou bann daily duties. So nou pe servi, nou deza pe servi drone nou. Nou annan otan, nou pe kapasite bann dimoun dan diferan, nou bann gard dan diferan oter, diferan counter-terrorism unit. Nou annan en team ki'n train, ki pe train. Nou apel zot Quick Response Team. Se zot in train ek bann Franse La Réunion e dezyenm training in fer isi. E nou annan ankor de dimoun, zofisye pour nou ki nou'n anvoye, ki nou'n vwar dan zot pour vin bann trainers, e zot in al fer zot training, train the trainers course La Réunion, zisteman pour nou kapab conduct serten basic isi e ganny expert pour vin top up bann lezot keksoz. Sivilyen, nou sivilyen ek nou zofisye, paralel, toulede konponan pe train avek swa Guy Morel Institute e i annan i University of Seychelles. Nou annan en bon pe zot la ki'n train, lapolis e sivilyen tou, lo policy, development of policies. So nou pe aranze akoz nou pe revwar tou bann policies ki lapolis in annan dan lepase e update, upgrade, amande, eksetera. Nou annan otan ki nou pe fer, Mr Speaker, e mon ava aret la, me selman sa lapolis dousman, dousman i pe ganny transformen e se sa nou vizyon pour lefitir, se nou annan en lapolis ki kapab fer nou bann customers ki piblik, the public, e donn sa servis ki nou product ki nou donn dimoun, mon kontan koz lo la koumsa, kot lepep i kapab, dan tou dimansyon, regardless lekel ou, i satisfe avek prodwi ki lapolis pe donnen e sa se sa servis. Minis pour Lasante, Peggy Vidot, in donn detay avek Lasanble Nasyonal sa trete ki Lorganizasyon Mondyal Lasante pe propoze an ka ki i annan en pandemi mondyal parey in leka avek COVID-19. Minis Vidot ti presize ki sa trete i ankor an preparasyon e i pa WHO ki pe dir ki pou mete ladan, me plito se bann pei manm ki pe dir kwa ki pou enkli dan sa trete. Minis Vidot i azoute ki bann fo lenformasyon konmkwa sa pou benefisye bann gran lakonpannyen mondyal pe senpleman senm panik. Nou pou retourn lo sa size dan en prosen bilten. Sesel ek Emira Arab Ini i merit travay ansanm lo kwa ki zot anvi vwar i ganny fer e enkli dan progranm Executive Leadership a lavenir. Depite Minis Zafer Konsey Minis pour Konpetisyon ek Lesanz Leksperyans Emira Arab Ini, Abdullah Nasser Lootah, ti dir sa avek en group 27 sekreter prensipal e sef egzekitif ki ti swiv sa progranm ta lannen pase. Sa ti pandan en rankont ki ti fer National House yer swar. Se ti pandan en lesanz avek bann sekreter prensipal ek bann sef egzekitif ki Depite Minis Zafer Konsey Minis pour Konpetisyon ek Lesanz Leksperyans Emira Arab Ini, Abdullah Nasser Lootah, ti pas en revi lo progranm Executive Leadership ki Emira Arab Ini pe fer avek Sesel pour ed li amelyor e devlop son servis piblik. 27 sekreter prensipal ek lezot o zofisye in resaman swiv sa progranm Emira Arab Ini ki ti al pour 3 mwan. Sa in posib apre ki an Mars 2022, le de pei ti sinyen en lakor pour UAE ed Sesel avek lekspertiz pour moderniz e transform son sekter servis piblik. Sa lagreman pou kouver en peryod 3 an, kot le de pei i pou pran aksyon konzwentman pour ogmant kapasite bann lenstitisyon e pratik gouvernman. Pandan sa rankont, Msye Lootah i dir sa i en progranm ki tou le de pei i merit travay ansanm a lavenir pour fer li vin pli efikas. You give me the top three things that we need to fix with the executive leadership program in the future. We should avoid doing. Basically, you need to tell me, stop doing one, two, three. And then we go into part two, do less of. Maybe do less of, I don't know, longer online sessions. And then the last thing I want you to tell me is start considering one, two, and three. Start doing one, two, and three. What are the three things that will be a breakthrough in our executive leadership program that will wow? The idea of you telling me this, this is when you lose all your ego and all your selfishness, and you say, I'm gonna offer those people the best of my thoughts because my team, my people here in the public sector deserves better than what I got. Do not look at what I ask for as a burden or as a homework, but look at it as an exciting communication with us to be part of this brainstorming session on the future that we will be creating together. Okour sa rankont, Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sheerin Francis, ti dekrir sa formasyon konman en vwayaz transformativ, en formasyon lo leadership diferan ki zanmen zot in fer oparavan. I dir sa formasyon i ava ed zot reponn bezwen piblik ki annan en o ekspektasyon lo kalite servis ki gouvernman i ofer. It was very deep for me. I don't know about my other colleagues. This part was very deep Because throughout the training, we also were taught how to be much more solution oriented, how to do our work much more smartly, using technology available today, embracing digital transformation as part of the process of becoming a more agile government and to be more agile leaders in that process. En lot zofisye ki ti swiv sa formasyon i Astrid Tamatave, ki konman Comptroller General dan Minister Finansyel, Planifikasyon ek Komers, i responsab pour siperviz kalite kontabilite ek rapor finansyel dan son lorganizasyon. I dir dan bann sesyon, in aprann servi sistenm lentelizans artifisyel ki'n ed li dan son travay pour fer annan soutenabilite dan bidze swen lasante Sesel. Sa en proze ki i dir i pou byento soumet avek gouvernman ki pou fer Minister Lasante vin pli efikas dan fason i travay. Par egzanp, letan ou pou get servis piblik UAE, ki mannyer in transform in terms of met digitization dan son bann prosedir, process. These are things ki si nou envestir dan sa bann aplikasyon, dan sa bann digital platform, servis piblik pou vin pli efikas. I annan senp lenformasyon par ler ki en dimoun i kapab ganny li through en online platform. Pa bezwen neseserman bezwen vin dan en biro gouvernman pour li ganny sa lenformasyon. I annan serten keksoz ki kapab become simplified. E ler en senp pti form, nou kapab fer li konplike, ki dimoun i war li cumbersome pour zot ranpli. So these are all ways ki UAE fer keksoz, ki fer li pli vit. E zot osi annan, parey bann center kot letan ou vini, en one-stop shop, kot diferan servis i lanmenm, kot i save dimoun letan. E apre ou annan bann public servant ki multitask. E sa i bann keksoz ki, sirtou nou Sesel, nou en pti pei, nou annan problenm resours imen. Si en zour nou bouz kot nou annan bann public officers ki konnen en pe de bann keksoz an zeneral, i pou ed servis piblik pou bouz en pa pli devan e nou servis pou vin pli efikas. Prosekisyon in kriy son premye temwen dan ka mert e lesey pour komet mert, en ka kont Kenneth Marengo. Sa temwen ki en zofisye lapolis dan seksyon sipor syantifik, i dir ki i ti tir plizyer portre dan sa ka, ki enkli bann landrwa ki i dir sa akize ti montre li kot sa lensidan ti arive. Sa premye temwen ki prosekisyon in kriye dan sa ka, i en kaporal atase avek seksyon syantifik dan lapolis. In dir ki in tir portre a plizyer repriz dan sa ka mert e lesey pour komet mert kont Kenneth Marengo. Marengo i akize dan lanmor Hans Hackel, aze 78 an, en zonm doub nasyonalite, Alman e Seselwa, ki ti propriyeter lotel Castello Beach, e lesey pour touy konpanny Hackel, Alfiya Pozidayeva, en fanm 64 an avek nasyonalite Ris, le 28 Me 2023. Sa temwen in prezant en album 308 portre konman levidans ankour, ki i dir i bann portre ki'n tire dan sa ka. Sa in kot sa vila kot sa lensidan ti arive kot lotel Castello Anse Kerlan, Grand Anse Praslin, lekor sa defen dan sa ka ater, bann mark lo son likou, lebra e lipye, bann sibstans rouz ki lapolis ti soupsonnen i disan en pe partou dan lasanm, lo serten rido, lo miray, dan koridor, lo tapi e tet dorye, i menm annan portre sa sibstans rouz deor kot ti diriz ver lans devan sa vila. Sa temwen in osi dir ki lo enn bann zour ki'n retourn kot sa vila, sa akize Kenneth Marengo, ki sa letan ti en sispe dan sa ka, ti la. Dapre sa temwen, Marengo ti demontre li de landrwa kot i ti'n swadizan debout pour obzerv sa vila, bann landrwa kot i ti swadizan grenpe pour antre anndan, dan peron kot i ti swadizan tonbe e realize ki'n perdi son kouto, landrwa kot i ti swadizan pran en lot kouto, sa enn avek en lanmans dibwa, landrwa kot i ti swadizan lager avek, koupe e pik Alfiya Pozidayeva, landrwa kot i ti swadizan lager avek e pik Hans Hackel, e landrwa ki i ti swadizan pase pour sove, apre ki i ti'n swadizan vwar en lalimyer deor sa vila pe vin dan son direksyon. Sa kaporal i dir ki i ti osi tir portre de diferan kouto obor lareg pour mezir. Dan sa album, in osi annan portre en iPhone e iPad lo latab obor lili, larzan e kart labank dan tirwar, Letan ti tour ladefans pour kestyonn sa temwen, avoka Joshua Rivera in plizoumwen baz son bann kestyon lo bann keksoz ki'n bouze dapre bann portre. La in met devan sa temwen ki son crime scene, ouswa landrwa ki lensidan ti arive, ti ganny enterfer avek. Sa kouto lanmans dibwa, vis zanno, ek en sez i dan diferan pozisyon dapre diferan portre. La sa temwen in dir ki pa konnen lekel ki'n bouz sa bann lobze, me ki posib ki sa in ganny fer pandan ki levidans ti pe ganny anmase e ki sa i bann vre legzibit. Avoka Rivera in osi met devan sa temwen ki akize dan sa ka ti ganny en konversasyon lo bato avek en serzan dan CID, seksyon lapolis ki fer lanket dan krim, e ki sa menm zofisye ki ti montre sa akize bann landrwa ki sa temwen li in dir ki sa akize ki'n montre li. I dir ki sa zofisye ti dir ek Marengo, ou'n pas la, ou ti fer sa, ensidswit. Sa temwen in dir ki wi, ti annan en konversasyon lo bato pour al Praslin, me ki pa rapel tann sa konversasyon. Me ki lo size landrwa ki'n ganny montre, napa okenn moman ki sa akize in ganny montre sa bann landrwa e reafirmen ki se Marengo menm ki ti montre li. Zisteman, lo size landrwa kot sa akize ti swadizan pase sa zour granmaten e ki ti swadizan montre sa temwen, avoka in demann sa temwen la si ti annan okenn disab anba lavarang anler e dan lasanm ki ti antre anler, vi ki in nonm zis lo laport dibwa kot i ti grenpe pour ariv anler e dan peron ler ti pe desann par anndan vila. Sa temwen la konfirmen ki pa'n apersevwar disab dan bann landrwa ki pa'n mansyonnen. Sa ka i ekspekte repran Zedi bomaten. Sistenm nimerik e teknolozi dan servis lapos dan bann pti leta zil e bann defi zot fer fas avek i parmi bann diskisyon dan en forum ki'n fer bomaten. Se en lazans spesyalize Nasyon Zini, Universal Postal Union, oubyen Linyon Iniversel Lapos, an partenarya avek Servis Lapos Sesel, ki'n fer sa forum. Premye fwa ki sa forum i fer isi, i annan 39 reprezantan an diferan pei ki pe partisipe. Lapos dan pti leta zil ki pe devlope i zwe en rol enportan dan koneksyon kominote, fasilit komers, entansifye kominikasyon, aste vann marsandiz, parmi lezot. Me zot osi rankontre bann defi dan zot servis, tel ki finansman, resours imen, e pour reste azour avek devlopman dan teknolozi. Sa in fer resorti dan en forum. Tenm sa forum i annan pour fer avek ki mannyer pour adres sa bann defi ki afekte devlopman postal dan sa bann pti leta zil. One of the main challenges is actually space. The building is very small and the e-commerce has increased. I mean, the population of Seychelles is 100,000 and we receive 300,000 items. And we work in the same post office we've worked for a very long time, and it's gone from a post office built for letters, which is now dealing with e-commerce, which makes the big challenge. And the other challenge, obviously, is integration, because you have the team doing the same task but in different systems. And if you integrate the systems, you have to do the task once, so it makes it quicker. Madanm Brisson i dir ki pti leta zil i depandan lo konektivite regilye pour donn bon servis kliyan, me zot fer fas avek bann problenm. Border control, customs in every country, and we also work with our in-house warehousing system. So these three systems, we need to integrate them to make the service better for the customer. Because in Seychelles, being a country where we import a lot, everything that enters the country has to go through various sets of customs regulations from the outbound country, the inbound country. And in the post, to make it quicker for the customer, we need to connect all these systems together with our in-house system, which is the one that we use to classify your item, send you text messages, and, you know, tell you your item is ready for collection. And all these systems rely on technology and digital connectivity, and we work with the telecommunications company to make sure you get all the messages. So in Seychelles, we use the internet a lot. However, the post also relies on 100% non-stop connectivity to make the customer service efficient. But occasionally, there's lots of glitches, which makes it a problem for us. Digital connectivity is not always so efficient, and it's expensive, and airline carrying our outbound and inbound goods are more expensive. So the idea of this forum is to bring all the posts together, the airlines, the technology companies, the digital people who do national addressing systems and everything, to bring ideas to these posts so that they can digitalize themselves for the future and make the customer service better at the end of the day. Sa forum i an partenarya avek Universal Postal Union, UPU, en lazans Nasyon Ini ki fer bann lalwa e regilasyon ki bann servis lapos i swiv. Depite Direkter Zeneral UPU, Marianne Oswald, i dir malgre teknolozi, sa bezwen pour delivre parsel an personn pou toultan la. The need for the physical delivery will always be there, and Post needs to find their role in this, while we also believe that responsible governments needs to find a way how to bring new content to the existing postal network, meaning in each and every country. Post should not be left behind because of the decline of the letter mail. It's our task to find new content, new services, and to obtain the postal physical network which we have. Dan sa rankont, Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, in koz lo nouvo stratezi ki Servis Lapos Sesel pe fer pour amelyor servis. The Seychelles Postal Services' new strategy makes provision for a new international mail processing center located airside of the international airport. This facility will allow for more efficient processing of mail and courier cargo entering the country, which is more secure and provide a safer environment for all. Most importantly, the process will be automated. This new investment will allow for a more efficient clearing system of packages. Another national effort in the works, which will increase efficiency in the postal services, is the new addressing system for Seychelles, where each property will have a postal code. We have recognized the potential of the post as an enabler of such trade, and the Seychelles Postal Services is to launch a new website which will enable outgoing selling of local products and inbound purchasing from e-commerce suppliers. This new website will be hosted by UPU Post Platform and create a gateway for local artisans to sell internationally. Msye Oswald in donn lasirans ki UPU pou kontinyen donn sipor pti leta zil ki pe devlope. Sa forum i pou al pour 3 zour. Artis sorti dan plizyer pei Losean Endyen, tel ki Moris, La Réunion e Madagaskar, pe zwenn ansanm avek koleg artis Seselwa dan en progranm 3 zour, kot zot pe diskit e aprann plis lo kiltir Kreol Losean Endyen. Sa aktivite i enkli plizyer topik, tel ki eksplor lalang Kreol, frazilite e labote kiltir Kreol, e lidantite, listwar e kreolizasyon, parmi lezot. Sa ti performans e lanbyans par Lakoral Nasyonal dan Sant Konferans Enternasyonal bomaten, alokazyon louvertir sesyon apele Rencontres Créoles des Seychelles. Sa rankont 3 zour pe anmenn ansanm plizyer artis e reprezantan Losean Endyen dan domenn kiltirel. Dan son diskour pour lans sa progranm, Sekreter Zeneral pour Kiltir, Leritaz e Lar, David André, in demann bann partisipan pour sezi sa loportinite e anmenn ansanm rezilta ki pou pas en mesaz for e pozitif avek lemonn lo kontribisyon ki lar e artis i kapab anmennen pour en lemonn meyer. Sa levennman dan kapital Sesel, Victoria, i anmenn ansanm bann kreater, bann ki pran desizyon, bann artis, poet, bann figir literer, bann akademik, e osi bann ki dan lagastronomi, pa bliye. Antrot, dimoun ki pasyonnen par kiltir Kreol e sirtou ki konsernen avek son transmisyon, lesanz e lonzevite. Sa rankont 3 zour pe ganny organize dan kad posibilite ki lenskripsyon kiltir Kreol konman en eleman lo lalis reprezantatif UNESCO pour patrimwann imateryel pour limanite. Rankont Kreol Victoria pe ganny organize an kordinasyon avek Some Mondyal bann pei Kreol, bann nasyon e rezyon ki pou fer an Septanm 2024, Cap Vert. Rankont Kreol i en selebrasyon sa melanz oubyen sa metisaz. En temwannyaz rezilyans bann kominote ki'n pas atraver difikilte, me ki'n kapab transform tou sa pour vin for sa ki nou ete ozordi. Se en rapel ki nou limanite partaze i anrisi par plizyer langaz, plizyer tradisyon ki tis ansanm pour kree sa mozaik vibran ki nou apel Kreol. Sa rankont Kreol i pa zis en fenomenn istorik, me i en lafors ki pe respire, ki vivan, ki kontinyen pour fasonn nou lemonn ozordi. Se en selebrasyon rezistans e en lam ki dirab. Anfas avek bann defi istorik, bann kominote Kreol in kapab demonstre en abilite enkrwayab pour prezerv zot idantite inik, tout an adaptan a bann sanzman ki letan e sirkonstans i anmennen. Sa ki pli enportan i apartyen a ou. Dan zarden ou lavi, avek langre premye grad, lanmour, ou fer pouse tou kalite fler, depi roz lamarye ziska roz Edward, sitan zoli, me osi sitan ranpli avek zepin, me ki toutfwa anvoy en fragrans pli sen e presye. Sa i dezyenm edisyon Rankont Kreol de Sesel e sa lannen i lo en pli gran lanpler. Sa bann artis e reprezantan sorti dan plizyer pei Losean Endyen ti zwenn dan en sware kiltirel yer kot Domenn Val de Pré Au Cap. Bann partisipan ti ganny sans detann e zwenn kanmarad. I annan ki pour plizyer lannen pa ankor zwenn fizikman. Plizyer lezot envite ti osi la kot sa aktivite, tel ki Sekreter Zeneral Kiltir, Leritaz e Lar, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, manm kor diplomatik e plizyer artis. E la, zot ti kapab degiste plizyer pla e manzay kreol e sa bon dite sitronnel. San oubliy lanmizik tradisyonnel e kreol lokal ki ti egey tou sa ki ti la. En group etidyan lekol Bel Ombre, an kolaborasyon avek ladministrasyon distrik Bel Ombre, in lans zot klib lanmizik. Se en klib kot bann etidyan i zwe diferan kalite lenstriman mizikal, parey vyolon, laflit, gitar, pyano ek tanbour. Se en ansyen mizisyen ki'n dan lanmizik tou son lavi, ansanm avek sa ansenyan lanmizik kot lekol Bel Ombre ki'n form sa klib. Nou kontinyen bilten. Anbasader Ameriken pour Sesel, Henry Jardine, in rann en vizit kourtwazi Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseca. Anbasader Jardine ti akonpannyen par en staff Kongre Ameriken. Pandan sa rankont, Minis Fonseca in eksprim gratitid pour sipor dirab ki gouvernman Ameriken in donnen dan domenn sekirite maritim, kot la zot in souliny legzersis Cutlass Express 2024 ki pe fer an se moman. Minis Fonseka in reafirm lapresyasyon Sesel pour sa legzersis ki kontinyelman batir lo zefor ki egziste pour konbat bann aktivite maritim ilegal dan rezyon lwes Losean Endyen. Minis Fonseka in osi koz lo kreasyon en sistenm pour partaz lenformasyon ant bann akter kle dan en fason regilye ki zot kapab kont lo la. Parmi lezot ki ti prezan dan sa rankont ti Calvin Foster, Rear Admiral, sizyenm laflot Lafors Marin Ameriken, Sekreter Prensipal pour Imigrasyon e Leta Sivil Alain Volcere e Komisyoner Prizon. Nou aprezan retourn lo en size nasyonal. Parey mon'n anonse pli boner, i annan en group etidyan lekol Bel Ombre ki'n lans zot klib lanmizik e zot in fer sa an kolaborasyon avek ladministrasyon distrik Bel Ombre. Enn parmi sa plizyer lenstriman ki sa group zanfan lekol Bel Ombre pe servi dan sa klib lanmizik se vyolon ki en fiy i zwe. E parmi sa bann lenstriman, sa set tanbour se Lasosyasyon Konsey Nasyonal pour Lar ek Artizana ki donn sa klib. Gitar, vyolon avek pyano se Minister Gouvernman Lokal ki'n donn zot. Prezan kot sa pti seremoni linogirasyon sa klib ti Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Lar ek Artizanal, Jimmy Savy, e Zofisye Sinyor pour Devlopman Lar, Johnny Juliette. Sa i en proze ki ladministrater distrik Bel Ombre, Tahiri Laurentine, ti diskite ansanm avek Jerry Souris, ki en ansyen enstrikter lanmizik e ansenyan lanmizik lekol Bel Ombre, Chantal Confiance. Se avek led Miss Chantal ki Msye Souris ti ouver sa klib depi Oktob lannen pase. Bann etidyan ki dan sa klib in fer demonstrasyon lo bann lenstriman mizikal tel ki vyolon, tanbour, gitar e menm saksofonn. Sef Egzekitif Konsey pour Lar ek Artizanal, Jimmy Savy, i dir ki i en loner pour li ed sa klib akoz i annan pour fer avek devlopman lar. E zot latansyon i plis lo bann zenn parey. In osi fer resorti ki i napa zis klib lanmizik. I osi annan plizyer klib dan diferan lekol. I annan danse, skilptir, poenm, e pli enteresan, i annan en group ki'n kree bizou lokal. E sa ki nou kontan ki la dan kominote i konmans avek bann distrik e bann DA ki pran bann linisyativ. Zot ki pran linisyativ, nou, nou siporte. Sa ki nou anvi fer, konmsi i annan sa sinerzi, i annan kolaborasyon, e pirman kolaborasyon. Zot parey la, zot in rod Sir Souris, Sir Chantal, Sir Souris i en enstrikter la, tou son lavi, i byen formen ladan, e Miss Chantal osi la, e zot rod bann zanfan, zot rod sa landrwa, zot kree bann progranm, apre nou, nou ed zot. E se sa enn, se premye DA ki konmans sa linisyativ pour fer sa klib la. E lo son kote, Zofisye Sinyor pour Devlopman Lar, Johnny Juliette, in azoute ki malgre ki i annan klib dan plizyer lekol e o nivo distrik, ladministrasyon Bel Ombre i sa enn premye pour ouver en klib an kolaborasyon avek bann etidyan lekol Bel Ombre. Tou le vakans nou annan bann latelye ki nou fer. La parey vakans Avril, nou pou annan latelye lanmizik tradisyonnel, nou pou annan latelye ladans tradisyonnel, e osi latelye lar vizyel. Sa i bann workshop ki nou kite tou le vakans nou fer e nou ganny en kantite zanfan. E kot i fer nou annan sa pli gran lazwa, ler nou vwar bann zanfan ki'n pas dan nou lanmen, pe demontre parey ladans tradisyonnel, trwa kar bann zanfan ki vin atenn sa latelye dan vakans, se zot ki pe pran par dan sware aktivite, dan konpetisyon ladans tradisyonnel. Konmsi en moman lazwa pour. Enn parmi sa trwa fasilitater sa klib lanmizik, Jerry Souris, in fer resorti ki en lazwa pour li travay avek bann zanfan. Me i tris akoz i annan zanfan ki konmanse apre zot ale. E i osi annan bann ki'n bouz dan segonder. Me i dir ki sa pa anpes li vini e montre sa bann zanfan sa bann lakle lenstriman. I annan apepre sis ladan ki zot la depi lo konmansman. Apre nou annan bann ki nouvo ki fek vini. En kat, senk. E espere, mon war zot lentere i la. Kekfwa nou a kapab kontinyen avek zot. E se lo sa not osi ki nou ferm bilten pour tanto. Mersi bokou pour latansyon e bonswar.